Ik moat my op ien of oare manier besykje yn te libjen yn hoe't dat is. As je yn ûnderdûk moatte en je meie sels je eigen namme net mear brûke. Hè? Dus, dus yn wêzen moat je je eigen identiteit uh, ik, ik, ik hast fuortstopje. Tuurlijk, it, it bern is noch, it is rêden, dat is geweldich, mar wat hat it bern ferlern eigenlik hè, yn dy, yn, yn dy omstannichheden? Wat, wat is der kapot gien? Wat is der dan noch oer fan it bern? Hè? Dus dat, nou ja, dat soart gedachten haw ik fan tefoaren uh, allegear hân. En doe tocht ik, ja, ik, ik wol it dan skriuwe fanút it perspektyf fan, fan it bern sels. Ik wol einigje wol mei, mei hoop, want it, it bern is der noch, dêr, dêr einiget it ek mei. Uh, en, en, en dan begjint it dan niks. Hoe dochst dat dan? Dan moatst, dan moatst op syk nei dyn identiteit en dan moatst wer besykje te libjen. En dêr sit hoe dan ek toch hoop yn. It libben is rêden uh, en dan giest fierder en dan besikest der it bêste fan te meitsjen. Nou, sjoch verder. Op dit streekje sitten dan in hiel soad ûnderdûkers yn de oarloch. Foaral bern dan, hè, ik. It bern is der net mear. It bern is fuort. Loskwart. Foar mem har tút en heit syn mazzeltov. It bern sliept op in leppeltsje bearenburch en gliidt yn in koffer oer it wetter nei in fiere kust. Giet oan in frjemde hân mei trein en bus. Hieltyd leger wurdt it lân. Dêr liket net safolle oan. Wurdt je wat tute of lichem roppen? Is it bern der noch? It laket, it yt, it boartet bûten. It praat sels Frysk, mar it is syn eigen namme kwyt. Net ien mei witte hoe't er hyt. It bist mei de smoarge snút wachtet yn it keldersgat. Op stampende learzens marsjeart er derút. It bern moat ûnder it doek. Kin it bist him rûke as er fielt, ik wol yn feilige earms dûke. Is it bern der noch? It lân is frij. Wêr heart it bern no by? Wurdt er helle of kin er bliuwe? As se tsjin him roppe, Do bist net in fan Liuwe en Doet, do bist Cohen, do bist in Joad, dan docht dy namme sear. Mem hat út, heit syn mazzeltôf ferlern. It bern is der net mear. It bern siket syn paad, it besjocht de kaart en freget, Wêr sil ik hinne? Wêr't gjin slaven binne, sizze spoarestimmen. Wêr't in gruzelemintich sprankje wurdt ast it lymje kinst en doarst deroer te rinnen. It bern is der noch, it bern begjint syn tocht.